Chodź tutaj, teraz. Dziadek starki. Siadaj. I teraz. I teraz tak, Zuziu, usiądź tu dobrze u dziadka. I teraz tak, coś ci powiem. Mogę ci powiedzieć? To teraz pokaż, ja mam wąsy. Ale nie miałeś się śmieć. Prawda, będę jakaś, jestem taki fajny śpiewak, nie lubię się śmiać. Moje uszko, które ci się bardziej podoba? Dotknij górę. No dobrze, to już koniec. Weź mi powiedz o tej twojej Anglii. Co tam w tej Anglii jest? Tam pada śnieg? Nie. Nie pada śnieg? A pada deszcz? No i to co, mokro jest? A co twój tata robi w Anglii? Siedzi, ogląda filmy i nic nie jest. Nic nie je? A pracuje gdzieś? Tak. Co robi? Pracuję. No chodź do mnie. Zaraz, dobra? Dobra, ale ja czekam tu. Znajdę po kwiatkę jednego. No nie, bo jaka kwiatka. Nie wiesz kwiatków? Nie, bo idę sobie, chodź tu do mnie. Chcę coś popytać, że kwiatka spadła ci. Chodź, siadaj tu u dziadka na kolanach. Powiedz mi jeszcze tak. To twój teraz gdzie pracujesz? W fabryce samochodu? Nie. A gdzie? Przemówię do samochodu. Tak? A ty w domu z mamą jesteś? Co z mamą robicie? Bawimy się, gotujemy obiad stary. Tataty, tak? A masz jakiegoś kolegę w przedszkolu? Tak. Nie, ja mam inną dziewczynkę. Koleżankę? Jak ma na imię? Sandra. Sandra? A co ona robi? Chora? Zdrowa? Kola. A co ona co? Chodzi z taksi. Bez szapki chodzi? No i zaziębiła się, tak? No dobra, no to jak ja tam przyjadę do Anglii z tobą, bo mnie chyba zabierzesz, co ja tam będę robił? Bawić się. A do szkoła nie weźmiesz? Ale dzieci nie będą tam biły? Nie. A ty co w przedszkolu robisz? Bawię się. A umiesz po angielsku coś? Tak. To naucz mnie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A znasz piosenki jakieś? Proszę, masz podadę. A ja masz jakąś? Jaką? Kombakcie wędzona miał, kombakcie wędzona miał. Ija, o, A słuchaj, a Włochy lubisz jeździć do cioci Tereni, cioci Asi? Tak? Bo co oni tam mają duży jakiś ogród? I basen mają? Patrz się na mnie, nie na dziadka, bo ja do ciebie mówię. I co tam, biegałaś sobie? Podobało ci się? Patrz na mnie, nie na dziadka. No. A co ty kowale mi dajesz? No to dobrze. Na nosek. No i kład. I na nosek. Psik! Psik! Widzę, no. Jestem, no nic nie widzę, bo prawie na oczach mam. To teraz powiedz, przytul mnie mocno i powiedz, piesku, będę się tobą opiekowała. Piesku będę tu opiekowała. Jak bardzo? Będę mocno. To pokaż mi jak mocno. O Jezu, bo mi wszystkie żebra połamiesz. Będę płakał. No i da, fajna jest i dziewczynka. Dziewczynka, pierzynka, dziewczynka, pierzynka, dziewczynka, pierzynka, dziewczynka, pierzynka. No, to pomacham ci, nie? Bo ja już muszę iść, papa. Całe. Bili. Dobre było? Dobra. To teraz papa. Tu masz ten. Babcia ci, Jula, spinka starła, będę miała spinkę. O tu, pokażę babci Joli spinkę, jaką mam piękną. Pokaż babci Joli. Masz twój kubek.